Yehehe, ada banyak sekali lokomotif kereta api Thomas. Sebelumnya, selamat datang di Aji Channel. Wow, apakah kalian siap untuk bermain bersama? Wah, di depan kita sudah berjajar rapi banyak sekali lokomotif kereta yang sangat keren-keren. Kira-kira ada lokomotif keren apa saja ya? Mari teman-teman, kita mulai saja bermain bersama. Dimulai dari yang satu ini. Yeay, ada satu buah lokomotif kereta berwarna pink. Wih, coba lihat teman-teman. Apakah kalian suka warna pink? Dia suku manis bukan? Wow, ini adalah jenis lokomotif kereta adventure loh. Wah, mantap. Oke, berikutnya kita coba lihat yang ini. Wih, tada! Wow, ada satu buah lokomotif kereta yang sangat unik sekali. Hehe, dan dia memiliki roda yang sangat banyak dan bergerigi seperti ini. Hehe, dan bodi keretanya berwarna biru. Wah, mantul teman-teman. Oke, berikutnya kita coba ambil yang ini. Tada! Yeay, ada satu buah lokomotif kereta yang sangat manis. Hehe, dan lokomotifnya berwarna merah. Wow, mantul, mantul, mantul. Tot. Lanjut, kita coba lihat lagi. Hehe, sekarang kita lihat yang ini. Tada! Widih, ada satu buah lokomotif keren nomor 7 berwarna merah. Wow, mantul. Tot. Oke, selanjutnya lagi kita coba lihat mobil kerennya. Titit. Tara. Wih, ada mobil balap teman-teman. Ada mobil balap nomor 95 dan dia berwarna merah. Wih, apakah kalian mengenalnya? Wih, betul. Dia adalah si Lightning McQueen. Tot. Baik teman-teman, berikutnya kita ambil lagi. Kita coba ambil yang satu ini. Tada! Wih, ada satu buah lokomotif kereta api berwarna biru. Wah, mantul. Apakah kalian mengenalnya? Wih, betul. Ini adalah si Thomas. Yuhu, keren banget kan? Hei. Oke, lanjut lagi. Hai. Sekarang kita lihat yang ini teman-teman. Wih, ada satu buah lokomotif kereta, mantap lagi. Hehe, dan dia berwarna oranye. Wah, keren. Tut. Baik. Selanjutnya kita coba lihat mobil keren satu ini. Yeay, ada satu buah mobil balap karakter. Hehe, berwarna biru metalik. Wah, mantap. Kalau tidak salah dia adalah sahabatnya si Lightning McQueen. Wih. Oke teman-teman, apakah kalian semua masih penasaran dengan mainan keren yang ada di depan kita? Hehe. Jangan lupa ya, tonton terus video kakak di GoGo Channel. Sampai di sini dulu. Sampai bertemu lagi ya di video kita berikutnya. Dadah.